Hello judi ko juar juar, endo abu jo nen 2023 re okoe okoe tuko najar esu jobordost pu nel nam led taikna judi ko dureng kore, endo tising do en kobor kuling jagar nu abue ho judi ko. Endo abue sabse pure abu do najar bu nel nam led taikna hero likarte do abu Chaudhary Munda ente Babulal Jongko teko ente chini icha abue Atithi Soy dada tikin enkowa ako nojor bu nel no led taikna judi ko abue jo dureng kore yato soben soben dureng kore nen 2023 re akowa najar rege pure te pure abu nel nam led taikna judi ko neko jo abu. Naling kajied bu taikna to akowa nutum ko endo enko abu nel nam led ko taikna to chiminang chiminang dureng kore esu jobordost ako acting led taikna bu nel ked ko gia judi ko. Ondo heroine likat do mina akuwa abue Sanjana Bari ente Deepika Deogam mai ente do ondo mindo chini icha Jyoti Bankira mai teko bu nel nam led ko taikna to abu jo nen 2023 re esu jobordost ko acting led taiken gia bu nel ked gia to akowa acting video ko esu jobordost ge tairnga gen taikna judi ko. Nel ked gia bu to judi ko abue kobor ko yato abu okon hero ondo heroine ko kobor ko ling kajino led taikna to okon ko najar bu nel led taikna to nen 2023 re. En kobor ko ling kajied bue judi ko, en kobor ko ayum kete ape chilike pe adda keda judi ko ina ko juga comment kete kaji ure ling pe judi ko. Ho to nen 2024 re okoe tuko najar pure abu nel nam de lika pe adayet na judi ko ina juga comment kete kaji ure ling pe aling. To judi ko marna jo aling abue Chaudhary Munda ente Deepika Deogam ente Sanjana Bari ente Atithi Soy ente Babulal Jongko tekowa najar ko bu nel nam led taikna to judi ko esu jobordost ko acting led taiken gia bu nel ked ko gia. Endo judi ko to alinge kobor yato alinge janagar ko to nekowa hero heroine kowa kobor ko ling kaji bu taikna judi ko, en kobor ko ayum kete abu juka turang dil kore sukun bu nam ked gia to inka ling ada adayet na mendo aling do juka apege kobor ko ling agu pian lika giai judi ko. Ho to judi ko jo alinge kobor yato alinge janagar ko to na jong ben ayum ken lagid. Ina mente aling pete esu esu BTM ge judi ko maren do oromiet video ru bu napam kene te neka ge bu jagar re abu do adan ge abu esu jobordost ho ko bu adan ge to judi ko. Nen lika ko majak bayana abu do ho. Ento judi ko mar kaji muchad elo te orom se ikir jibon te juhar ge, gapa ko bu napam rek ne te bu landaya bu jagar ya bu judi ko nen dinde sumair do nen lika ge judi ko. Landa jagar do mina agia judi ko nen jid jibon do mentia judi ko. Endo mar kaji muchad elo te orom se ikir jibon te juhar ge judi ko, gapa ko ling kaji pia oro eta kobor ko do judi ko mar endo muchad re orom se ikir jibon te juhar ge judi ko.